neli pini neli methang aboha along neli pherangke amei kepha aputhak Karbi Anglong arat, Karbi akhei aphan neli pini J I Kathar kaningje aputhak lapen alangli Karbi aron ajutang mate Karbi akhei Sixth Schedule aron lapen Karbi akhei atum kekroinei akhei angthek ajutang alangli karkam thip aputhak si neli pini pherangke amei chopha pon iklo. Lapen neliphan sala jong alangli nangkejong, neli ik asopi aphansi neli cholangremdetsi neli phatek kejang pu alam. Lasi pini neli la kadokave alam sitame Karbi akhei pini recho pinpo habe sar lar kethe keding lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kachari akhei asongja po anokbe po pen chenglok hamphang song kedo-an lapen khei kachinghon Karbi Lammet Amei, Karbi Cultural Society, lason thakthaksi Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Karbi Rong Asar Amei, longri asar, hema asar, bophong asar pen chenglok kurusar, don mekar rap do-an aphan neli pini pherangke amei kepha nangkok puthot neli kangto aphan kangsai ahokpet Karbi akhei aron nanglitum ta lapuson J I Kathar pen neli lam non chephobom angbong nangsaidun tha mate nangtum nangsir nangchapdun tha pusi neli nangtum athengno pini pherangke amei phapon pensi nangtum aphan pachini ponpo. Si pini neli kechengsi kipu dai abangke atumi het jong J I Kathar alangli inut IAS officer retire kemantang mate alangli inut Karbi Anglong Autonomous Council along sitame secretary keklem abangphu. Alangli inut thekser lapen chini peme abangphulo. Alangli chini peme abangphusi pini neli lam pen chenglok Karbi aron, Karbi akhei ajutang kekroi alam haihui sitame Karbi akhei aphan mek renglot kachobei kachongthui alam aputhak si neli pini ningje nangkokpo. Ahok neli Karbi Kurusar Chingrum Amei along neli kongchunbang tiripi along neli kibom tema. Asonsi lapen Karbi akhei atum kabuche aron ke kechokche along kurusar atum jongdun kertang puke aron ave. Kurusar atum helo khei atum aphan, methang so su atum aphan, methang hembang aphan, methang biri bithung, methang longri longpat lapen inghun arve tomon melang keraikomdunji atumlo, arnam arni kachingkiji atumlo. Laso ajok khei aphan henodak nap lapen khei aphan momo sitame khei along achamruk so henodak nap atirim heno. Karbi atum ta me angtang jongsi voreng avarsai khidunji le putangte mena akur ta kachetok akenangsot. Lake Karbi akhei atum ta pini nihang nijang nirep nitur kedo-an a-Karbi sitame nimsuri kirim lapen adang along methang a-right jongsi haidun un-e, methang ajutang, methang akhei angthek pirthe along riksang longle pulotangte la konat aron pensi alangli nelitum aphan Karbi arat aphan pherangke amei kepha pen nangkapamanghu prong loma. Inut IAS kethekser abangsi lapuson kaningje pulotangte Karbi akhei aphan inut thekser abangphusi nong nangkechopi pote kopuloma Karbi akhei aphan. Si neli kipu dai abangke lalo, pini J I Kathar det le IAS keklem kali. Pini J I Kathar det le Karbi aron Sixth Schedule kethek kali. Pini Karbi akhei along thek bang dopiklo. Aron chini bang dopiklo. Seta madu ta Karbi akhei ke kuri isi chetok apiso aphan ta tokpon me pu kaningje bang ave. Lapen Karbi akhei along pini angtang along kam mate sai amo kachoklem kachodamdun atum dopiklo. Lapen council along sitame pini arni kam mate voreng kachoklem pen dopiklo lapen laso thaksi latum retire kelongtang ta dopiklo seta pension longbom. 20 vet nangji pu alam ave. Pen ka J I Kathar inut Sixth Schedule kapangtang nangji lapen Servan kep aron kapangtang nangji, Karbi rong asar achethe pading nangji, Karbi longri asar, Hema asar, Bophong asar, Recho Pinpo Habe lapen ke khei longri pangtang nangji pu ajo adap alangli mei thailong along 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 alangli khikhi along kaningje pon. Tangte lake Karbi aron kapangtang abangphulo. Alangli ok vi pensi kapangbardam. Alangli scientific alam pensi alangli kapangbardam. Je honghap hongrudet apotlo pusi kitab along kitab chot. Tame Karbi akhei along nangli Karbi akhei arjutang alongsi kedo, Karbi akur si kechetok. Apotsi nangli Karbi akhei akur along abangtang arjutang along anim along apindeng asumpot alam aki along abangtang kedo kangtung ma, mate hala nangli chor Bengali pi Anjali Ingti Kathar, Anjali Teronpi, kolobang ma patinira, kolo abang aso pen ma aron hadak nangli kachepachor, haladak pen tong Kolkata pen pune pini nangli kacheva, halaso aron to nangli Karbi Anglong along kevanji pu ma. Lake nangli inut thekser abang pusita, khei along, phurkimo along, kethek nai nai kangsir thek, kangchap thek atum. Nangliphan mo mo phurkimo tame, nangli men pen nangli Karbi akhei ahutur pu, Karbi akhei aphan nangli aron kakan abang pu, nangliphan mo phurkimo along nangtoktedetji ma. Pini nangli Karbi akhei aphan, sarpi sarpo, rong asar, ru asar, hema asar, bophong asar, mekar asar, kadokave kesar kekri do-an nangli pen anpar kapakleng kapakleng atum do-olang te nangli latum aphan kopi pusi kelang plot. Nangli IAS retire lo mene, nangli son IAS keklem abang retire ta do-olang. Lasi nangli matha pemelo ma. Lasi J I Kathar akehai, nangli election thurdunde ra, neli along se amen le nangcharlidun-ik rong oi. Neli se amen nangthanpo. Itum jutang kangthim, khei kangthim pu ke ho. Nangli chinine lang pu tangte, neli laso alam aphuthak ajo adap nangliphan, neli kesar abotor ta nangliphan nangthanjatpo. Nangli kacharli ko-an one, inut IAS kemantang abangphu, pini Karbi akhei atum nangliphan kopi apotsi nangsorsa jolo. Neli si kechokche pusitame neliphan si abisi koi. Songbang atum ta nangpuji ke, J I Kathar aphan purilo, choklo, nangli ingtonoi puji ke. Seta pi apotlo pini KSA pen chenglo, pini hamphang asong, hele ke-ot asong pen chenglo, penang an asong amei kethe kethe amei phu akongchunbang media sar atum nangtum aphan pini lamthe nangpu lemdet. Songbang atum pi apot nangphan aphong aphong kabisa lemdet ke. Lasi J I Kathar akehai, nangli abangke neli along, neli ron rek anta avedetlo. Neli kacharli ke Diphu rongsopi si kacharlilo, Panbari LP School neli ke khengtha. Nangli arta ko-an lo non, ningkan 60, 70 kelepo bo. Tangte neli pini ningkan 24 a-oso si nangliphan pusi nangkipu nang relo. Nangli si nangpare nangphaleng nangji ove kimi aphan. Nangli lapu ove kimi aphan thangmun ta vare pe amek pe arhenghang pen pangtang oi ai lo lapu agyan kipile ko pusi kechokpo khei aphan. Sarplang Amham, nangliphan pini mesen lo pon pu asonte, pini nangli song aphan ta kacheraikom do pu asonte, nangli methang jongjong alo pensi nangli Karbi Recho along ta kachiningri alo ta pidam nangji ke. Kopi apot nangli pet pen ka APHLC pu apet pen pidam rong lo. La nanglitum Karbi arat atum ta ingsai tha. Karbi arat atum ta laso along abangke munthi tha. Khei aphan mesen nangji, khei aphan ingthirjir nangji, khei aphan klar-et nangji pulo tangte, kaiketa ahokpet alongsi do nangji. Lapen isi alam, J I Kathar ningje thu, Welson Tisso ke a-ik asopi aphansi cholangremdet amat phatek jangchok. J I Kathar jongsi pini angbong, penap angbong, pherangke amei pen Tissopi veksi kacholangremsi phatek kejang pu akoi nangkipi apot, o Dhukuri nangpirthe arpan sirkep arjong sirkep aseme neli ta, J I Kathar aphan neli ta angkur aphulong herek neli. Neliphan jir keklesi neliphan desenem aronsi neliphan pini nongno nangkejo. Lata nane nana hemhum nokso hombang pharla thurli long kali. Pini pherangke athengno si alangli kaningje, Welson Tisso ke ang-ik asopi aphansi cholangremdetsi phatek jangchok. Tangte pini Karbi Anglong Women Justice Forum atumsi neliphan nangkeneplo ke. KSA atumsi neliphan nangkeneplo ke. Thomson Rongpi a non kedobom a KSA, Simeon Rongphar atum a KSA ahutsi neliphan nangkeneplo. Lapen lahai alo ingjirpi aphansi kacholangrem ma, komat aphansi kelangrem ma, ko-an ahok ma, ko-an ahok he ma, J I Kathar akehai, nangli aphrangsi thana along dam pen inquiry damlo ma. Court along dam pen a-case jut-etlo ma, jutjelang ma, kangsai choklo ma, chokchelang ma, nangli damlo ma. Nangli thang avi avo chinine, ove chopek kru, ove chopek chu, aklimso atum, ariso amek erhang erhung atum, kangtang oi-ai, ari along titu kachetok thip atum kaningje alingsi nangli ke kroidun varet pu ma. Lahelo ma nangli Karbi akhei aphan nangli hemprek kevanpi abang lo ma. Lahelo ma nangli Karbi akhei aphan nangli karaikompi abang lo ma. Lahelo ma nangli Karbi akhei aphan kethek kere atum aphan kepathek kepareji aphan tovar keja abang lo ma. Nangli election thurdunde ra nangli neli along se amya nangcharlidun tha. Nangli pirthe nangli neli along pen kurupo aman neli nangchipidetji. Nangliphan neli se amen si nangthan rongpo. Bisar kidar nim rokom kecho nangji Karbi akhei a-ot adur chihut chiput nangli thang kachini avelang. Lapen ethe alam nangli non khei along nangli kaprek patam pak, kaprek kapatam pro, kaprek lahai pi pine neli nangchidunde. Sitame nangli pini news pherangke alongsi nangli kaningjelo je Welson Tisso ke a-ik asopi aphansi cholangremdetsi phatek jangchok. Lamso kali nangli inut kethek nai IAS nangli kacharli set, IAS arpu kedeng set Karbi Anglong along inut thek nai re nailo pusi candidate pa aphong aphong kerem abang lo bo. Te nangli la-an kethek abang pulo tangte kopi apotsi neliphan angkur aphulong alam chinine nangli lapu lam pumat lam kaningje tap rem. Lasi neli nangpuji abang ke nangli akehai J I Kathar. Nangli along tangka dopik tahai mene, nangli English thekpik tahai mene, nangli akaprek akaprek akethek bang alam karju tap pen akethek dokok tahai mene. Seta kurupo ke neli along ajat ta hakhi do. Nangli kedamtang apor ahut sitame ha 1997 ahut, 2004 ahut, lapen 2017 ahut lam kaningje alam ta neli nangliphan nanghui dolang. Seta lahai nanghu heyang pusi neli nangliphan aron ateng, lo aron ateng pen nangliphan neli case nangpisi, nangliphan neli ha court along chedam nangkokpo. Nangpaklang nai, ne ik asopi aphansi cholangremdetsi ne jer kejang pu apot Karbi akhei athengno si nephan nangkapatherak, rat suri det suri nangpalang prong isi kat channel news alongsi neli ta kachetheklonglo, je neliphan a-ik asopi si cholangremdetsi lake jer pajangchoklo. Non ephong kathap thu nang alang pu. Kithurdun hailo ma, lapu-an akilu Karbi akhei aphan kapamanghu mek renglor renglor kapachobai kopusi nangli news pen kaningje hai mati ho. Welson Tisso ke a-ik asopi aphan cholangremdetlo. Kopusi nangli kaningje hailo. Nangli hem achamrukso heno-etlo nangli. Nangli hem atirim heno-etlo nangli. Ephong pupo Teronpi, ephong pupo Ingti Kathar. Rat aphan apamanghulo. Nangli along non ove kimi atum nangpachondun pro. Non nangli along kepado ove kimi atum amek erhang erhung atum. Neliphan nangkapathi an choi kethe-i jakong kangtang pen choi. Nangkether nangkehap. Konatlo kedo ajo phone nangkuri natlo do. Chetong sinang. Jo pangthang pangthang ladak neli boha ladak elong adim along dam. Monit atum inut banghini kedam do pu. Seta lake ko-an ahok ne ahok ini rita libom nang. Lapuson nanglitum keklem. Pini pi aphulong neli nangharlekji nanglitum aphan. Nangli ha Maisuri along, jutang a-Maisuri along nangli Karbi aron alam aphuthak than unot. APHLC amei along nangli Karbi ase atam amen pen kaningje nangji, nangli ingho chiklik le ma. Nangli methang Karbi aron si kang keklem pote, nangli hem arbung arphe, nuyok nuyam, hirin jintak arnam nangli kekroi abang pote, nangli biri bithung arnam aphan kechelanat abang pote, nangli pindeng sumpot kaike kachingthang ber abang pote, pini kopi apotsi kangnek ikchoi detlo Karbi ase atam pen. Lasi Karbi akhei atum non amat kangsir kangchap akenangsot lo. Lasi Resika Teron Medikpi, nangliphan ke neli chole nangkangsai kali, chelangding oi. Nangli arsempi ove sirkep nangliphan arnam pen nangpabisarji neli ke. Khei ta nangpabisarji, tirim ta nangpabisarji, nangli Karbi akhei jo padap men mun kachelong jutang jubat pindeng sumpot kachelong, akhei ajutang angthek arnam nangkipi ate-ot pensi nangli kangnek choi. Lake nangli chokche. Karbi akhei ta nangpangsirnang. Jongsi neli si kechokche, Kurupo kaningje si chokche, Welson Tisso kaningje pherangke amei kachepha along, Welson Tisso si chokche pulotangte, neliphan nangli pi ma adai nangke-anji, nangli keng sira, neli champo alang ta nangjundetji. Nangli si kaningje kechoklimlo pote. Kangnek ichoi aphan ma se amen ketam pen rat along mei hongjai along kethan. Komat ma lason kaningje, nanglitum chejong nangpo. Non nangli kaningje kechokche ajoine si nelitum nangkejongdunlo po. Thektelam, thekthete pham. Hanso akreng ason dit ak pen nangliphan nangpangnim nangnelo. Ako lam ke nanglitum along jisikong aphar si kedo. Neli along ke him ketok ateng ho, ingthu ong tok ong ho. La nanglitum matha peme tu. Lapen neli non J I Kathar aphan kipu nangji dopiklang, sitame non abang ke la neliphan jirkekle si che-en kok, laso cholangremdet pensi jer kechak, arta krepho vet pusi soilemdet, ningjelemdet. La ahokpet alo, ko-an ahok, ko-an ahok hema abang ke neli nanglitum aphan, lake rat athengno aphansi neli xerox copy neli methang a-Facebook account along che-upload po, lapen news atum aphan, mane Karbi Anglong arat aphan pijatpo. Ahok ma nahok ma hala ke alo alongsi do-ik ke. Ta lo aron ke ning hang aling klem na, klem noi pu kali dei. Lo pen authority nangpi nai ma. Lasi, J I Kathar aphan kipu nangji dolang. Non pini, alangli pulo BJP, BJP. Nangli BJP office damlo dak. J I Kathar akehai. APHLC a-team atum ha BJP office damlo, Welson Tisso amen harlek amo hadak, pura amo hadak, ingsir dam amo hadak, hadak Welson Tisso ke BJP pu ketok do ma, ASDC pu ketok do ma, Congress I pu ketok do ma. Pini akehai Doctor Tuliram Ronghang manpeng kedo CEM akehai along pen pu lamthe isi sar, Karbi Kurusar Chingrum Amei aphan pini nangrap untha pu nelitum memorandum kipidam ke nelitum heno ma. J I Kathar chot ma kelong ke. Pini nelitum ASDC along bongchin arnam pudundet. La nelitum heno ma. Pini nelitum Congress I Biren Singh Engti ahem keso langham pen se karkli damdet ke neli heno ma. J I Kathar non APHLC namahang nangpatheklo pen Karbi Anglong doso jolo non. Karbi Anglong neli Biren Singh Engti akai Congress manbom ningkan krepho ahut neli ahem lorok si se karkli. Tame neli madu asong handa pudun athai de pi apor ahut. Non pini BJP ningkan pho throk throksi nerkep sirkep nangchari aso ta neli lamthe sita ave ke. Non pini APHLC non het amahang nangpatheklo. Bongchin arnam pudet, parok aphan pidet, lahai ta lam nangkepaklang nanglitum lo bo. Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amei pini nelitum kapado along ta lamthe nangpaklang nangji ma lo. Nanglitum APHLC Mongol Sing Engti lo bo. Aphong aphong Sipson Hanse ta nangpudunlo ke ephong. Lasi Dorduli along chibisar nangpo alangliphan neli pulo ke, chingvailo ke. Choilo haihedet. Pini Riho ta Kursing Timung ta neliphan nangpulo ke meme henono. Inut thekser abang party kachari atumsi neliphan photo screenshot kurisi jo arta kangduk aphan cholanglemdet. Ahok ma nahok ma, jirkekle ma kali ma kalang abang nangtum tarlip-etlo ma. Pini Karbi akhei aphan nangtum press media pensi kapamanghu. Vote ipak kelongji aphansi kamanghu. La nangtum kelongji kalisi rong rup alongsi boha masang chakche, nangtum achamrukso si kaheno ke. Nangtum atirim si kaheno. La nangtum matha peme tu lapen neli J I Kathar aphan neli pulo, arsempi pensi neli alangliphan chakdutlo, arsempi pensi neli alangliphan pharanglo, nangli jirkekle si che-en kok pu-an nelitum Tisso, nelitum puriar, nihang nijang nirep nelitum kedo-an atiso aphan nangli, nelitum atiso aphan nangli nang, nelitum aphan asat nangli, nangli asat neli kron apot, nangliphan nelitum ahin pen, nelitum atiso anokhum pensi nangliphan nangsai, nangpaklang thek nangji. Nangli inut IAS kacharli set abangsi nangli meme henono, nangli ingho pen kevang, nangli de pen nangli kaningje tap kaningje phru khei aphan kapamanghu prong lason ke chokche. Lasi neli kaningje dolang, neli ningje bomji lapen alo ta nangliphan nangpangrum pi bomlo. J I Kathar, nangli jail kedamji aphan le chesik bom oi. J I Kathar election kethurdun ka longji kali, jail si kedam nangji. Kopi apotlo, hala aron chinine ma, Bang aphan nong jo ta heno, ahok ma nahok ma pu ta heno, share ta heno, comment pi ta heno, lamthe paklang ta heno, akoi koi ta heno, hakhi chodun ta heno. Mo kangsir kangchap amotor along nangli adai nangliphan nangkangsai atum dopo. Lasi nangli election si kethurdunji ma, jail si kedamji ma, prapjin pen nangli la rat athengno abang lam klar nangchipinoi. Lako pini helo, kechengsi lo, kejutsi lo, pherangke amei kedo, nangli son kilu kilu amonit pen ke neli kachingki aphan pirthe along adim aklong nang chepadopon un-e. Nangthandaklo J I Kathar ke hai. Nangli ason akilu amonit pen ke neli Karbi Anglong along ke nangchingkipon ararelo. Nangliphan neli ha phatek along nangkebeng nangji aphan Karbi akhei along pen nangli inut, nangli keron tap ke baktak aron arkan karkan tap abang. Lasi nangliphan nanghokpo, pini pen neli Facebook alongsi tokpo. Nangli ke jirlo, avo phirso langno lo nangli ke. Neli sinai pulo, vo phirso langno nangli ke. Lasi, J I Kathar ke hai, nangli inut kurup alongsi non nangli lam nangli nangkarbok, nangli chematha peme medal polo. Lasi Karbi Anglong neli rat aphansi neli hongni pen chiningrilo. 21 lok thuke chetok longle othu kuri nang. Neli ok, neli bi alanglitum nangkapathiji aphan jong hek len tame nangpathilo tame nangthanpi tame. Ne ha, ne men vang pharo sitame vangthusi, ne ke laso 21 ke pache-en pachedo masi longle lake ne. Pini hem ne methang hem penghu arnam, barithe bari-ek, ne hem angtar arnam do-an aseme ne denglo, ne jo arbung kengri, ne methang ahem arbung kengri alongsi ne seme tanglo. 21 lok thuke madu akhei tame lason kachetok aron do la Songbidhan pini Doctor Ambedkar ta toktekang ke labang ke matha peme tu. Pini methang ajutang, methang aron, methang anim jongsi pirthe adang along pachethang longle pulo tangte ikhei aphan kelang rem kalilang ma, ikhei aphan kepathi kalilang ma laso aron ke. Nanglisi UCC aron ta kekroidunlo, nanglisi CAA aron ta kekroidunlo, nanglisi Sixth Schedule ta kapaphuklo, nanglisi Bongo Sena lo. Khei aphan nangli kapamanghu. Nangli Christian amen pen, nangli Lokhimon amen pen, nangli Joy Guru amen pen, nangli Aron Barim amen pen, lason political kakhela tap nangli. Monit aphan kali ne kalang ne kaningjedun tap, ahok ne ahok he ne ta kanglek ni choi. APHLC amahang pathekthe aphrang ha JACAS along adunlo ha chudun phun. Lake nangli bidi le. Pini CM Doctor Tuliram Ronghang akehai along charlidun tha. Rat aphan akeng chordom pru, rat ameipi aphan pu phayong thor pe akeng chordom lahai langdun tha. Lason athak, anu kaprek kaprek ASDC along, akehai Chandrakanta Terang, Dhorom Sing Teron, Holiram Terang, pini Congress along ta do lason. Biren Sing Engti ason lang ta, Biren Sing Engti komane aphan rat ahongjai pherangke amei along pini bang aphan sorsa ser bang dolo ma. Ahok ne ahok he ne pen kangne kun choi dolo ma. Nangli matha peme tu, khei aphan nangpaluri, khei aphan nangpanahokri, nangli kopima keklem retire lo pote, nangli kechi arjan si kelonglo apot, hem mir bagan dote ingti mirlo, kalite ho jail along ingti ba mirlo, lam cholo. Pini pherangke amei kepha alam puthak ke, Karbi Anglong, nihang, nijang, nirep, nitur rong asar atum do, Karbi Anglong rong asar amei atum do, Karbi rong asar amei atum do, he, pini asong, asong, asong atum do, KSA atum do, KCS atum do, Karbi Lammet Amei pen chenglok. Ongdung Karbi akhei kethek kere MP, MLA, CEM, EM, MAC atum do, angson, ason, ason arpu kethe atum do, lapen pherangke amei atum, pherangke abitung atum do, o, la alanglitum ne pangse pangcham nang. Jongsi kuru pusi ke heno, kuru pusi ke chokche pote, neliphan kopi adai ma nangke-enji seta Karbi akhei aphan neli chuhodai kok. Seta non ason J I Kathar jir kekle binong. Na-an neliphan nongnu nangkejut thu ke, kilu ta alangli apar di thu-ong, kechokchelo, achamruk so kehenolo, atirim kehenolo, lapen alangli ke ajo avo lo. Lam chon. Accha, korte. La MP ke MLA lo, lasi nelitum KKCA pen ke seat parai do ma, laphan jongji jongji biar hai. Nelitum ke pilo lake, Karbi Kurusar Chingrum Amei ke lake, neli along lason do ma je, nane a-party along KKCA pen dunpak si, tu, BJP aphutu chikupdun krai si, pine lason, halason ha mapla chi-idun sa si, kehangdun si, lason pine Congress along, AICC along lason dolo ma. Lason ke ave. Kali neli kipu abang la kali he. Oh. Non nanglitum la J I Kathar ke Karbi Anglong Sorkar kan jalo pu ba kali. Lasi nelitum KKCA pen ante laphan vote piji pu. Ma kosonsi parai dolo. J I Kathar le kosonsi vote pilang mati. J I Kathar aphan ke vote pipelo. Anpar non matha deno. Karbi akhei along di. Karbi akhei along kangsirthek atum do mati. Komatsi ahokpet khei aphan keklem ma. Komatsi ahokpet Karbi aphan non pachingthurbur ma? Ahokpet Karbi akhei aphan sakhi keduk keplang heme changre selok tekok aphan kerapdet ma? Lahai Karbi akhei atum theklong nangpo, chini nangpo, komatlo non kedobom. Komatlo Karbi akhei aphan kanghon thek abang do. Hala lang nangpo, pini ASDC do ke rat si chongvaipo, pini Congress do ke rat si chongvaipo, pini BJP do rat si chongvaipo. Lake neli ta vote kejok ke le, neliphan ke pu, ili nangthum ponpet pensi laphan ber tamo pu ke nai pu long ke aron ave ke. Neli methang neli ning hang pen dampo, neli ning kangsam aling aphan neli chipipo. Komatsi neliphan nangkerai kom ma, komatsi khei aphan kelang pon ma, komatsi khei aphan kanghon ma, pini arni heme jangre selok tekok aphan komatsi kanghon nai ma. Lake nelitum nangchethanpo, komatsi kanghon. Lake nelitum KKCA pen chethanpo. Nelitum along, KKCA along bang 10,000 plengple chot la, seta 9642 nelitum along do. La. Tangte son, kejutsi karju. Non la Kurusing Lem aputhak Karbi Anglong along akaprek atum dolang ma lapen do te nangtum KKCA pen kenemi mate kangsai lapuson kachesik do ma? La nelitum abangke Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abangke man tune ta madu aphan ta directly pachi-en kokji pu ke neli kroikre. A list vannon, amen vannon, hala kevan abang nang ingsai dunnon. Komatsi kevan ma? Hala ta nang ingsai dunnon. Nangli adaito ave pen, nangli arpu ave pen, je jin latum directly chi-en kok hala ke, KKCA along le pon nang pu, la-an nang pen. Arong tin arong asar ta, arong tin adon mekar sar atum ta, laso abangke arpu thedun. Pini neli Karbi Kurusar Chingrum Amei neliphan pulo KKCA asong pen ama pavedet nai. Akurupo aphan ta abok nai pu ta pu. Aphak aso, bi aso ta Karbi ati-ot pensi vanglap latum lo. Komat ajoine lo, J I Kathar nangkipu ajoine si neliphan ove tho, neliphan ningkan la 24 angbong neliphan nangton ser abang ave tame pini J I Kathar ajoine neliphan nangton aret lo, nangton aret lo. Arloso ta nangbonai. Jirdak pu ne ingleng. Alangliphan neli langbomlo lake mo hala bang notification le pote ma lake thang la neli lahai arlo lam than de. Bang ko-ansi comment nai pijon, bang ko-ansi me hino ma lake neli ta chesik do mati. Neli de Facebook along neli ata jumhek pensi song pho throk amahang pathek abang pe kali dei kali. Lasi la non Kurusing Lem pu nai pudunjo. Hala Jontu Rongpi aphan ingsai sedet. Hala amuka Pobitro Rongpi atum ne, Thomsom Rongpi atum apuriya pu ne pine. Kole Kisopi abang ko Rongpi abang si pu. Hala kaningje atum arong asor atum, nangtum rong pen ingsai no dak ma. Ne longvek nai ma, KKCA longvek nai ma. Khei aphan ke pemesen aphan ke anuttin ta arpu dolo, anuttin ta lake ahat dolo. Neli ka, lake amuka police pina apot neke nangchi-ok-onde, neke army pina apot nangchi-ok-onde, neke KSA pina nangchi-ok-onde, laso abang kali khei kemesen Hemprek aphan ta lasi khei pensi hang nai pulo ken. Khei pensi chesong nai pulo ken. Ne. Sa korte isi rajula. Jongsi la J I Kathar nanghaidetlo putangte Karbi Anglong pini kesung sung dokok-i pu labang. J I Kathar jongsi nanghaidet lake directly nangpachi-en lapu. Nanglitum kroi ma. Ne bohan ta chi-en kok nangpo ma. Ne ik asopi an ta vandet nangpo ma. Ne punu asopi an chevandet nangpo ma. Kolo, J I Kathar atum non chelangtha data. Lapu pu ma ketok ri ko ho. John Ingti Kathar, Anjali Ingti Kathar, la asomar he. Asomar bang phli ne do pu mati, Naga PKL bang ta do pu ne sob angton non longlap le he. Konat dak akorte, konat dak si, konat dak si kele ma, konat pen si kachepho ma sob ta riplap lo. Te lapu Karbi atum kuri sivet pahupo ma, pahupo me ma, pausa me ma. Nalo cheron chebak am po ho, adam asar kedam ke ong hem nalo. I ke hem lo ma, punu hem lo ma kedam ne, adam asar ke therak ne mene J I Kathar laso alam ke, laso J I Kathar jongsi laso nanghaidet lo tangte, lake kasiksak lo. Isi a video do, Karbi arat atum theklongle la. Laso video ta neli non Karbi arat aphan nangparjupo. Kopilo J I Kathar kaningje, neli nangtum aphan nangpaklangpo. Laso J I Kathar, laso video ke upload le, J I Kathar a future henodak-i pu matha ajoine si. Seta J I Kathar neliphan kuri sisi pini nangpachi-en toi mati di, laso apotsi neli rat athengno pini nangparju-ikdetpo. J I Kathar kopisi kaningje. Lahai a video neli along tarlip si kelonglo neli ta. Ale dang paklangpo. Je, J I Kathar asonsi pulo, mo netum haidet arni te Karbi customary law chokche lang aron ne selam lapji. Phere meme laso alam. Dak kaningje do. Lasi neli lahai Karbi akhei aphan aron langno ajutang langno kevan ke neli ke mantu ne ta kroikrelo, kroi masi un-elo. Dak video do, rat aphansi paklang ponpo. Laso video along, J I Kathar ladak meeting alongsi, kan laso meeting alongsi keklang do. Je Pu klang ma. La brightness ma. Brightness. Ai, ladak. Lake nelitum data collection bomlang. J I Kathar kaningje. Alangli chichinine background. Alangli IT cell keklemdun atum setame, hala dak J I Kathar along IT cell keklemdun atum setame, non alangli chepangthek thekthe, kuru pom ni hadak bang ko-ansi kedo mata. Nangli kaike amat, Karbi akhei aron ajutang kaphalangno, aron karkan. Nangli ha Karbi Taralangso Youth Festival Sertali aningkan ta kebi chokche. Pao ladak flyover kin det ta chokche. Ha Lumding Road nat Karbi Lammet Amei biang kok ta chokche. Akechok akam Karbi akhei aphan somlun ahormu isomdak klemlo ma J I Kathar ho. Lasi lason akilu atum along ke kachelang atum ta chematha rai. Jakong pensi nanglitum kachepaklang ko bang oi, neli he bang oi. Nangthek ro, nangthek ro ko, nangpachidon. Lake jakong pen nangtum bidi ke hai ni jalo. Lam chalo neli.